ubabekhe uma kuzoba khona into yasemzumbi inhlobo amfukuzisa yona ulwandle umfukuzisela from top gate to bottom gate emfukuzisela amakhosikazi akhe khuluma indaba zokwaba futhi ayingeke khangeleka ngathi kusezoshuba phakathi koMakhumalo kunye noMacele kodwa ke kuko konke ababukeli bahappy ngendlela ulwandle athe wahandlisha ngayo imeeting yakhe kunye noMakhumalo. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. So kule video sizothetha ngolwandle Mseleku kunye noMakhumalo Mseleku noMacele Mseleku, singakhange simshiyeke noTata Musa Mseleku. Into eyenzekayo ku season 2 episode 1 we reality TV show yabantwana bakaMseleku ebizwa ngoba Izingane Zesithembu. Sesabona uMakhumalo ephumile kunye nolwandle efuna uthetha ngento eyakhe yathethwa ke kuThando Nesithembu amatyela amaninzi. uMakhumalo ke ebefuna uqonda kulwandle ba uziva njani yena ngalento kuthiwa nguye ozawujongana nomzi wakhe. uMacele yena wathi akanangane yokwabiwa, wachaza nje bakekho happy ngalonto leyo because already ulwandle nguye ohla esenyuka kwimizi yamakhosikazi katatakhe. So utatakhe ufuna kuthini? Umtata Musa Mseleku wethe ufuna ulwandle ajonge imizi yakowabo while yena noMpumelelo befocusa on izinto zamashishini okanye business. Kodwa ke wabesithi asibuyamkhupha ulwandle completely. uMacele wayengayithandi kwalonto le nami ndabendiqonda asara mayibe half because kaloku nayo into zemali ulwandle funeka beclude up uba ithini into kungafundiswa uMpumelelo qha. So ulwandle ke uye wachaza kuMakhumalo ba Makhumalo ndivile yonke lento ewe sesikuthethwa nam but ke ngoku andikwazi ukwenza nto mna ndisayijongile ngoba kaloku ndilawulwa ngabazali and then ke ngoku umama naye ke ngulo sakhombisa uba engavumelani nalento. So ke abantu were very impressed ngendlela yeaddress ngayo ulwandle, which is fair nyani kaloku sengumntana ophansi kwabazali akanokwazi uthi hayi yena uzawuhamba ayophatha kwaMakhumalo ngenkani kodwa uyabona umama yakhe akayithandi lento. Then at the same time notatakhe uyamhlonipha but ke yena usephansi kwabo. So bona as abantu abadala funeka beqale bayisombulula yonke lento babe right, then angakwazi ke ngoku yena uba abe lento kufuna uba abe yiyo. Ndabe ndicinga ba hey khafana ucinge umyeni wakho aze kuwe athi ufuna uthatha isithembu kuba efuna uba nabantwana abaninzi abathatha amakhosikazi, then ngokaphinda abuye ba hayi ke abantwana bafumaneki kule makhosikazi sendiwathathile ndicela uphinde unike kwabantwana bakho. So noMacele ufila like fethu wacela isithembu kumndamkela kubhlungu kuba ufuna abantwana endingazokwazi ukunika bonke abantwana. The next thing ngokuphinde uyabuya abantwana bekho ufuna uthatha kwabantwana bam. At the same time uMakhumalo naye akazenzanga ukuba kule situation akuyo yongafumana abantwana. Khanike nisheke ninake banicinga ntoni ngayo yonke lento. Mamgobhozi uyanibona ku video elandelayo. Bye.